Guys, gave vo, akhola la inge, tua chu kidom lha pan pan hi. Hiche hi bongmei ahin, hiche bongmei hi foreign a kona hung ahin. Aman jat hi 3.1, 3.8 crore man ahi. Hiche hi eiho lang chemcha, thih chemcha hon jong abu lou. Achemcha puma hung tha ahi hiche, asatna ding chemcha gei a. Hiche hi, hiche bongmei hi koitabang ki order nom um le 3.8 crore a hi na ki order thei u ahi. Hiche vang hi gollhang chapang ho, upa naolhang ho vang aneh thei don thei lou hile. Hiche tui hi kajinu kadonsah ding ahin ama hi. Thisan lhahsamna ahilou le nao vop ahi jeh a hi lungset jal a hi 3.8 crore a hi ka order peh ahin. Hiche hi koitabang gollhang ahen, aji nei thei lou ho, aji nei thei lou ho na um u le, hiche na don u le, chamlou hila, automatic a ji nei ding lung na gel u, na ji nei jeng ding ahi. Hiche hi gollhang chapang ho, upa naolhang ho chu kidonsah ji lou ahi. Asou lheng lheng jeng hi. Chu u le hi. Hiche asa hi jingkah le me ding ahi. Atui jong hu, atam dan nan hu. Samei tui hi jat um lam khia kha lou hi. Kom khat in pasal virgin, kum 40 val pasal virgin in tu khan mai chu akichung chop in athi mi le ti ma hile hiche hin don kha kha vang chu asei ji bi hila hi kichung chop di dan hi guys. Hung khur hi hiche thing le chi bou kilha hi.